Los focos de auscultación cardíaca son muy importantes en nuestro cuerpo humano, pues recuerda, cada latido de tu corazón representa tu vida. Buenos días, doctor Verio Chuquimarca, compañeros presentes. En este video les vamos a presentar los puntos de auscultación del corazón. Además de ello, algo que es muy importante en nuestra profesión, como lo es los protocolos de bioseguridad, que van a salvaguardar la vida tanto del paciente como del personal de la salud. Además de ello, para ver los puntos de auscultación vamos a necesitar un estetoscopio y también les vamos a indicar las partes de este. Bueno, antes de entrar en contacto con el paciente, tenemos que tomar en cuenta el equipo de protección personal que nos ayudará a mantener una seguridad ya sea entre el paciente o hacia mí. Comenzaremos lavándonos las manos o desinfectándonos las manos, ya sea con alcohol o agua. Seguidamente nos pondremos nuestra bata quirúrgica. Esta bata debe estar cerrada completamente. Y bueno, la bata nos ayudará a que no tengamos contacto ya sea con la ropa o con nuestra piel ante fluidos o partículas del medio. También nos tendremos que poner un gorro desechable o también puede ser un gorro de tela. Este gorro de tela se puede usar varias veces, sin embargo, tiene que estar debidamente lavado y desinfectado. Para continuar, tenemos que ponernos los guantes. Tenemos que tomar con la mano dominante los bordes del guante, direccionar los pulgares del guante hacia afuera e introducimos la mano no dominante. Ahora con la mano no dominante tomamos del otro guante y metemos la mano. Mientras vamos metiendo la mano, vamos acomodando los guantes. Y bueno, seguidamente nos pondremos la mascarilla, que esta nos ayudará a protegernos la boca y la nariz de sustancias o partículas, microorganismos que se encuentren en nuestro medio. Y bueno, estos pasos es para tener una correcta auscultación hacia el paciente, para tener nuestra seguridad, ya sea de él o de nosotros. A continuación les daré a conocer las partes del estetoscopio. Primero que todo vamos a tener las llamadas olivas, que son estas piezas de aquí, mismas que serán colocadas en nuestro conducto auditivo. Seguido de esto tendremos las ojivas, las cuales van a estar encargadas de transmitir el sonido. Son estas partes de aquí, mismas que estarán unidas por un tubo flexible en forma de Y, como podemos observar aquí. Bueno, y esta pieza que vemos aquí es llamada muelle. Esta pieza suele estar en algunos estetoscopios, mientras que en otros no. Ya, aquí tenemos el tubo flexible que va a llegar hasta esta parte de aquí. En esta parte vamos a tener el vástago o unión, que es una zona que va a unir a la campana con el tubo flexible. Luego tenemos a la campana, que es esta parte de aquí. Va a ser una concavidad más pequeña que el diafragma, que el diafragma vendría siendo este. Bueno, esta campana suelen usarla generalmente en obstetricia. Y por último tenemos al diafragma. Este diafragma va a ser una cápsula que posee un anillo plástico. Este es el que se coloca en distintas partes del cuerpo para así poder escuchar los sonidos. Listo, ahora con el equipo ya puesto, es decir, siguiendo todas las normas de bioseguridad, colocándonos los guantes, el gorro, la mascarilla, la bata, vamos a proceder con el siguiente paso. Ahora les vamos a indicar sobre los puntos de auscultación del corazón.
Primero tendremos el foco aórtico, que se va a localizar sobre el segundo espacio intercostal en la línea paraesternal derecha. Ahora tenemos el foco pulmonar, que se localiza en el segundo espacio intercostal en la línea paraesternal izquierda. Ahora continuamos con el foco tricuspidio, que se va a localizar en el cuarto o quinto espacio intercostal en la línea paraesternal izquierda. Ahora tenemos al foco mitral, que se va a localizar en el quinto espacio intercostal en la línea media clavicular. Ahora tendremos el foco aórtico accesorio, que se localiza sobre el tercer espacio intercostal en la línea paraesternal izquierda. ¿Sabías que ningún punto de auscultación va a estar ubicado exactamente en la válvula que se va a estar evaluando? Pero, ¿y esto por qué se da? Esto se va a dar debido a que los sonidos cardíacos van a viajar en la misma dirección que el torrente sanguíneo. Es por ello que los doctores no suelen escuchar los sonidos cardíacos directamente en la válvula en la que se ubiquen, sino más bien en las zonas donde se escuche con mayor claridad e intensidad. Y bueno, para complementar esta información tendremos lo siguiente. Entonces tenemos que la válvula aórtica va a estar ubicada en el espacio intercostal derecho, mientras que la válvula pulmonar va a estar ubicada en el espacio intercostal izquierdo. Por otra parte tenemos que la válvula tricúspide va a estar ubicada en el borde external inferior izquierdo. Y por último, la válvula mitral estará ubicada en el quinto espacio intercostal, específicamente por el ápex del corazón, es decir, en la línea media clavicular. Entonces, ¿dónde radica la importancia de estos? Bueno, tenemos que su importancia va a estar en que este principio nos va a permitir detectar con mayor precisión los soplos u otras alteraciones cardíacas para garantizar una mejor exploración física al momento de una consulta médica o algún diagnóstico. ¡Ey! ¡Espera! ¡Qué cansancio! ¿Por qué crees que se den las alteraciones arrítmicas cuando corremos? La verdad no lo sé. Lo averiguaremos. Esto se da porque al correr tu corazón trabaja con más fuerza y esto puede desencadenar problemas graves. Por ello, personas aparentemente saludables tienen problemas cardiovasculares ocultos. Cuando trotamos, el corazón aumenta su ritmo cardíaco con su miocardio de oxígeno. Si existe la predisposición, se puede crear una arritmia ventricular, donde el corazón late tan rápido y caóticamente que deja de bombear sangre, causando un paro cardíaco súbito. Un estudio reciente mencionó que varias personas que sufren paros cardíacos mientras trotan tenían enfermedades cardíacas no diagnosticadas. Si alguna vez has sentido algún síntoma de fatiga, dolor en el pecho, entre otros al momento de correr, deberías de buscar ayuda médica. Como conclusión, la auscultación cardíaca es una técnica clínica fundamental que nos ayuda a valorar el funcionamiento del corazón, ya sea de manera segura, rápida y sin invasión. Para realizarla correctamente es necesario conocer los puntos anatómicos de auscultación. Además, en todo momento debemos respetar las normas de bioseguridad y el consentimiento del paciente. Se recomienda a los estudiantes del área de la salud que conozcan y practiquen los focos de auscultación cardíaca. Esto se debe a que al momento de hacer una exploración física vamos a necesitar hacerlo de una manera correcta y concreta para así prevenir en un temprano tiempo alteraciones que pueda tener nuestro paciente, como pueden ser arritmias o soplos en el corazón. Otra de las recomendaciones muy importantes es seguir todo el protocolo de bioseguridad, ya que este es el que va a proteger a tanto nuestros pacientes como al personal de la salud. Como lo dijimos anteriormente, esto va a ser usar guantes, mascarilla, gorros, uniforme, entre otros. También es muy importante siempre esterilizar los utensilios médicos que usemos en los pacientes antes y después de atenderlos para así evitar contagios o infecciones. Recordemos que toda nuestra preparación y desarrollo académico en el transcurso de nuestra preparación profesional nos va a ayudar a forjar un carácter respetuoso y competente para así atender en un futuro de una correcta manera a nuestra comunidad.
Buenas tardes, estudiantes de la Facultad de Odontología de la Universidad Central. Soy la doctora María Belén Choes. Es un gusto poder saludarles y compartir con ustedes un dato que nos demuestra la importancia de integrar los conocimientos básicos con la práctica clínica. ¿Sabían ustedes que la posición del paciente puede modificar la intensidad de algunos sonidos cardíacos? Por ejemplo, cuando le solicitamos al paciente que se incline ligeramente hacia adelante y exhale por completo, los sonidos provenientes de la válvula aórtica se van a auscultar con mayor claridad. De igual manera, si se coloca al paciente en decúbito lateral, los sonidos de la válvula mitral se intensifican, lo que facilita la identificación de alteraciones que tal vez en otras posiciones no logran ser identificadas. Esto ocurre porque el corazón cambia ligeramente su relación con la pared torácica, favoreciendo la transmisión de sonidos. Quisiera dejarles un consejo en base a mi experiencia. No se limiten simplemente a memorizar técnicas, posiciones o estructuras anatómicas, sino que siempre pregúntense el por qué ocurre cada fenómeno fisiológico, ya que ese razonamiento es el que le va a servir para que ustedes puedan integrar sus conocimientos y desarrollar un verdadero criterio clínico. Recuerden que el éxito profesional no depende de quien memoriza más, sino de quien mantiene curiosidad, cuestiona y relaciona lo práctico con lo teórico. Aprovechen cada clase, cada ida o cada práctica en el laboratorio y a futuro tomen a cada paciente como una oportunidad para fortalecer ese criterio clínico que les va a acompañar durante toda su carrera. Muchos éxitos en su formación profesional, queridos futuros odontólogos y odontólogas de la Universidad Central. Les deseo lo mejor en este camino de aprendizaje. Agradecemos al Dr. Berio Chuquimarca, docente de la Cátedra de Anatomía Descriptiva 1, por este espacio de aprendizaje, por sus conocimientos y experiencias brindados en clase para nuestra formación académica. Además, como estudiantes de la Facultad de Odontología de la Universidad Central del Ecuador, valoramos profundamente su dedicación al fortalecer nuestros aprendizajes y conocimientos para nuestra preparación profesional. Es una inspiración y una guía para todos, para así en algún momento poder llegar a brindar un buen servicio a toda nuestra comunidad, siendo profesionales del área de la salud. Gracias. Y recuerda, cada latido que escuches es una vida que confía en ti. Nuestra labor como personal de la salud no solo es cuidar la salud de otros, sino también darles esperanza, respeto y humanidad a todos nuestros pacientes.